początku czasu dwaj bracia byli, jasnym i ciemnym zwani. I byli oni jak własne odbicie, jak lewy i prawy, albowiem jasność nie może istnieć bez mroku, a po dniu musi zawsze noc nastąpić. Tako i każde stworzenie ma cząstkę jasną i ciemną. Niektóre jednak mają więcej z ciemnego, a inne z jasnego brata, albowiem taka była wola ich stworzenia i dziedzictwa. Jako że między krwią z krwi zgody być jednak nie mogło, to raz jeden dodał więcej od siebie, innym drugi. I tako jest pszczoła pracowita, jako i osa zajadła. Tako są drzewa liściaste, jako i ostre iglaste. Tako są rośliny leczące, jako i śmierć potrafiące zadać. Ciekawy jasny przyszedł kiedyś do ciemnego. Nad czym pracujesz, bracie mój? Ciemny z dumą pierś swą wypiął, prostując się z nad stworzenia. Będzie równie piękny, co zabójczy, zawsze głodny, będzie wytrawnym myśliwym. Jasny zadumał się nad zwierzęciem i tchnął w nie duszę. Równie wspaniały i rozumny, co zabójczy i niebezpieczny. Nie wiedział jednak jasny, że ten miał i go zabić. Zwierzę rzuciło się jednak na ciemnego. Ten uciekł za olsze, lecz ranion w nogę został. Od tej pory ciemny kuleje na jedną stronę, a drzewo owo płacze na czerwono. Razem innym jasny zażywał kąpieli. Wilgoć swą wiechciem słomianym następnie zebrał i odrzucił za siebie. Słomki ciemny odnalazł i kukłę formować począł, lecz życia weń tchnąć nie umiał. W złości dzieło rąk własnych porzucił, lecz na odwert odnalazł go jasny. Członki jego poruszył i tchnął w niego ducha. I tak stał się człowiek. I równie wspaniały i rozumny, co przebiegły i nie stały. I był jeden człowiek, śmiały i dzielny, lecz lekkomyślny, a dumny. Mąż to był zacny i szanowany, lecz raz przysięgi pod Welesem nie dotrzymał. I gdy w końcu na niego czas nadszedł, rozgniewany Bóg nie wpuścił go do swej domeny. Będziesz wilkiem, rzekł. Wrócisz do swoich, a będziesz ich nękał, a oni znienawidzą cię za to. Zapomniał jednak o Bóg przysięgi, że człowiek, jako i wilk, ma naturę przewrotną. I odtąd ów mąż chodził po ziemi nie jako zwierz, a pół wilk, pół człowiek, wilkołkiem zwany. Ni to żyw, ni to umarły, ni czujący, co nie czuły, ni pożądliwy, co łaknący. Tako było. Tako być będzie po sam koniec czasów, bowiem Bogom raz danego słowa cofnąć, ni zmazać niepodobna.